la Brabanson. Pourquoi cet air banal nous tire-t-il des larmes? Comment expliquer, prestigieux effet, que ce chant à la fois nous désole et nous charme, tel le fer qui guérit les blessures qu'il fait? Ah, c'est qu'à ces accents tout un monde s'adresse, un siècle presque entier se lève à ces accords, et dans l'hymne mêlé de joie et de tristesse, nous entendons les voix des vivants et des morts. Les morts parlent. Jamais les temps que nous connûmes ne reviendront pour vous, libres, insoucieux, sous des princes amis des lois et des coutumes, enviés des humains et protégés des cieux. Nous avions, peuple uni, paisible humanité, coulant des jours heureux trop vite révolus, du travail de nos bras enrichissant la terre, amasser des trésors que vous ne verrez plus. Que reste-t-il des fleurs que nous avons semées? Du sang jeune et viril qui faisait notre orgueil? De toutes les beautés que nous avons aimées, que reste-t-il? Sinon cendre, ruine et deuil. Où mûriront les fruits et les moissons prochaines? La mer a recouvert de son sel le limon. Pour vous garder des vents, vous n'aurez plus les chaînes. L'air pur est infecté qui gonflait nos poumons. Ne vous y trompez pas, quand le prêtre célèbre, que l'autel retentit de l'hymne défendu. Ce n'est pas le clairon, mais c'est un glas funèbre qui sonne dans vos cœurs le paradis perdu. Mais à ces morts, voici que les vivants répondent. Écoutez, disent-ils, la voix de nos canons. Entendez leurs appels où l'espérance abonde. La victoire est en marche et nous vous revenons. On vous prit la patrie, elle aussi nous fut prise. Mais notre exil commun finira promptement. C'est quand on l'a perdue qu'on l'a reconquise, qu'avec la haine au cœur, on l'aime doublement. Ouais, depuis trop longtemps, sans se plaindre, elle porte le poids toujours plus lourd d'un régime abhorré. Tel était son déclin qu'on la proclamait morte. Tant il coula de sang de son sein déchiré. Certains de ses enfants se sont levés contre elle. Trahison, sacrilège. Ah, parmi ces douleurs, la plus vive ne fut jamais aussi cruelle. Mais loué Dieu, bientôt lui rend des jours meilleurs. Dans les champs ravagés, le blé déjà repousse. Au creux des murs branlants, l'oiseau refait son nid. L'anémone se fraye un chemin sous la mousse. Au vieux monde succède un monde rajeuni. De là-bas, l'Isère, les plaines riveraines, nous vous ramèneront vos fils et vos époux, et vous reconnaîtrez, en acclamant la reine, l'ange qui nous pansa, courbé à deux genoux. Nous vous ramènerons, grave et doux sous son casque, celui dont Rome eut ceint le front d'un laurier d'or. L'absence et le péril auront sculpté son masque, un masque antique et pur de jeune impérator.
Quand il reparaîtra, les foules en délire, son char triomphal attèlerant leurs bras, les rameaux d'olivier, les palmes du martyr, s'inclineront avec les drapeaux sur ses pas. Ainsi chante la Brabançonne. Son chant dans nos âmes résonne, comme sonne l'air impieux, tour à tour lugubre et joyeux.